Wel, diolch yn fawr i ti Gwen am ymuno efo ni heddiw i drafod am dy lyfrau. O'n i'n gweld bod ti wedi cyhoeddi pedal yn y Gymraeg yn barod, a hefyd un yn y Saesneg nath o'r allan yn 2019, Dead White. O ie. Mae yna 7 yn Gymraeg. O, waw, chwarae teg i ti. O, sori am hynny. Nes i gael yn ffeithio anghywir fyna'n barod. Wel, ti'n bod yn hynod y brysur yn sgwennu'r holl llyfrau yma. Ond oedd ti wastad eisiau bod yn awdur? Oeddwn, ond o'n i'n meddwl bod y peth yn bosibl am blynyddoedd lawer. Dechreuais i sgwennu pan o'n i tua 6 mlwydd oed. Wel, cyn gynted ac o'n i'n gallu rhoi brawddeg at ei gilydd ar bapur. Ond oedd flynyddoedd lawer i fi sylweddoli bod na fywyd i'w dreulio yn gwneud hyn. Ac erbyn hyn, dwi bron methu a chredu faint o nofelau dwi wedi gyhoeddi a faint dwi wedi gwneud yn greadigol a gweud y gwir rhwng popeth. Ynddi, o'n i'n sylwi bod ti wedi gwneud gymaint yn y maes creadigol ei hun. Yn ymwedig, gan bod ti wedi sgwennu gymaint o lyfrau gwahanol, sut ti'n mynd ati i ymchwilio ar gyfer eich nofelau? Fel ti'n defnyddio dy llyfrgell lleol, neu lle ydych chi'n ffeindio'r ysbrydoliaeth ar gyfer eich llyfrau? Dwi wedi defnyddio'r llyfrgelloedd lleol. Dwi'n fwy tebygol o ddefnyddio'r llyfrgell fawr ganolog ymryste, yn syml am fod gyda nhw lyfrgellwyr arbenigol. Arbenigol mewn meysydd, a maen nhw wedi bod yn ddefnyddiol iawn dros y blynyddoedd, yn chwilio am bethau i fi, chi'n bod. Achos pan ych chi'n sgrifennu cyfres wedi lleoli nôl ar ddiwedd yr ail ryfel byd, i'ch chi'n chwilio am bethau penodol. A dyn nhw ddim bob amser yn hawdd dod o hyd iddyn nhw. Pethau fel, enghraifft, roedd y dogni, y rations, yn ystod y rhyfel, oedd e'n amrywio o fis i fis i fis. A mae cael gafel ar wybodaeth fel yna, fel eich bod chi'n dweud y peth cywir ar gyfer yr adeg i chi'n sgrifennu amdano. A fel o'n i'n dweud, oedd e'n newid o fis i fis. Felly, fedrwn ni ddweud, o chi'n cael 4 ons o fferins neu dada yn mis Tachwedd 47, ac falle nad oeddech chi, falle 2 ons o chi'n gael, chi'n bod. Math hynny o arbenigedd dwi wedi gwerthfawrogi cael pobl i siarad efo nhw. Mae hwnna'n briliant, achos dwi'n weld fel bod yr elfennau pethau syml dyn nhw, jyst fel ffeithiau syml dyn nhw, ond maen nhw'n cyfoethogi y sgwrs a'r sefyllfa hefyd o fewn y llyfr, so mae'n wych bod ti'n gallu defnyddio'r llyfrgell i chi cael jyst fel y pytiau bach yma, jyst i ehangu ar y profiad yn y llyfr ei hun. Ac hynny hefyd, wrth gwrs, mae yna gymaint o lyfrau allan yn y byd yma, a sut fath o lyfrau wyt ti'n hoffi ddarllen pan ti ddim yn gweithio ar dy nofelau? Wel, a gweud y gwir, nofelau trosedd dwi'n ei ddarllen, o bob math ac o bob cyfandir. Hefyd, dwi'n hoffi llyfrau taith. Yn enwedig yn ystod y cyfnodau clo yma, mae darllen llyfrau taith wedi bod yn wych, os na fedrai fod yno, fedrai ddarllen am y lle. Ac hefyd, hyd yn oed os nad ydw i'n gweithio ar nofel sy'n beth prin iawn, dwi'n hoffi hanes cymdeithasol. Yn enwedig o gwmpas yr ail ryfel byd ac wedi hynny a chyn hynny. Mae pethau fel yna, mae'n gwneud yr ymchwil drosto chi. Achos i chi wedi ddarllen yn hamddenol, i chi yn chwilio am rhywbeth penodol, ond mae'r llyfrau hanes cymdeithasol yn enwedig pethau sydd wedi deillio o'r mass observation, sef y peth mae'n wnaethon nhw am flynyddoedd lawer, pobl yn mynd allan ac yn gwrando ar sgyrsiau pobl mewn tafarnau, mewn gweithleoedd, ac yn cael pobl i sgwennu dyddiaduron a'i anfon nhw i mewn. Maen nhw wedi cyhoeddi lot o lyfrau nawr ar beth wnaethon nhw ganfod yn mass observation, sydd wedi bod
o fydd anferth I fi, achos mae'n rhoi darlun I chi o sut yn wirioneddol roedd pobl yn byw, a beth oedd eu pryderon nhw o ddydd I ddydd. Felly math hynny o ddarllen, a dwi'n ymddiddori ynddo heblaw am sgwennu'r llyfrau. Mae hwnna'n wych. A wedyn, fel ti dweud, hefo'r lockdown mae pobl, maen nhw efo mwy o amser neu efo, wel, jyst mwy o awydd I ddarllen mewn ffordd, jyst ffordd o deall o'r sefyllfa, pethau fel yma, a wedyn mae wedi bod yn mwy barod I ddarllen, ac yn darllen pethau newydd hefyd, a mae'n greu I weld bod gymaint o amrywiaeth ar gael hefyd, so gewch chi jyst pytio fewn I be bynnag da chi isio. So, unig, gan bod gymaint, bod yna falle rhyw darllenydd newydd yn gwylio hwn ac yn meddwl darllen eich llyfrau. Sut bysach chi'n cyflwyno eich llyfrau I ddarllenydd newydd? Mae'n dibynnu beth maen nhw'n hoffi. I bobl sy'n hoffi nofelau lled hanesyddol, dwi'n dweud lled hanesyddol, achos mae diwedd yr ail rhyfel byd, mae yna bobl sy'n dal yn fyw ac yn cofio'r ail rhyfel byd. Felly, os ydy hynny o ddiddordeb I chi, dwi'n trio yn nofelau Dela Arthur rhoi darlun o'r byd hwnnw fel yr oedd bryd hynny. Yn ogystal â ymdrechu I greu stori ddiddorol gyffroes gyda lot o bethau dirgel ynddi. Os oes yn well gan bobl nofelau cyfoes, modern, dwi'n sgwennu cyfres arall wedi seilio yn rhef Mae Seifion. A does na ddim un cymeriad sy'n rhedeg drwy'r holl nofelau hynny, mae yna 2 ohonyn nhw. Heblaw am y blismones Donna Davies, a mae hi'n ymddangos. Ond mae'r arwr neu'r arwres, neu'r prif ddetectif, a maturiad I nhw gyd. Maen nhw'n wahanol yn y 2 nofel, a beth sy'n clymu'r gyfres at ei gilydd yw lleoliad y dref. Maen nhw gyd yn byw ym Mae Seifion. Felly, fydden ni'n gobeithio fydde rhywun a ryw ddiddordeb yn un o'r 2 gyfres honno. Ond ti'n meddwl rhywbeth allan o Midsummer Murders yna, fod ti'n neud I atgoffa. Bydd pobl yn neud fel tours bach o'r lleoliad ar y reit. Ti'n beth ddigwydd yma? Dwi'n siŵr bod rhyw stori I gael yma. Wrth gwrs, chi'n lladd pawb. S'na neb ar ôl. Fel yn Midsummer Murders. Sneb ar ôl, chi di lladd nhw gyd. Ond roedd hynny'n ffordd I fi I greu tref ddychmygol yw hi, gwbl ddychmygol, a mae hwnna'n rhoi rhyddid I chi, oherwydd gallwch chi wneud beth I chi eisiau gyda'r dre. Gallwch chi ychwanegu stadau o dai, gallwch chi gyflwyno pethau newydd ym mhob nofel, fel I chi eisiau, sy'n rhoi rhyddid mawr I chi. Ynddi, mae hwnna'n wych. A wedyn, o ti'n sôn hefyd bod ti'n sgwennu rhai detectif ar ei hanesyddol, a mae yna gymaint o lyfrau wedi cyhoeddi o fewn y 2 genre yna mewn ffordd. So, sut wyt ti'n mynd ati I wneud eich nofelau sefyll allan ymysg y llwyth sydd ar gael yn barod? Dwi'n credu ym myd y Gymraeg. Y peth yw, gyda'r nofelau detectif hanesyddol, yw gwneud I bobl gofio, oherwydd mae gan y Cymru gof o Gymru fel yr oedd hi, nôl ar ddiwedd yr ail rhyfel byd, a mae'r byd wedi newid cymaint nawr. Ond I Gymru Cymraeg sy'n darllen, yn enwedig Dela Arthur, dwi wedi cael adwaith hyfryd gan bobl sy'n dweud wrthai, fel na oedd hi yn capel ni, dwi'n cofio gwneud hyn, dwi'n cofio gwneud pethau fel yna. A mae hynny, mae'n beth dwi'n galon, a mae'n hwb I fi sylweddoli bod pobl yn uniaethu gyda'r hen fyd hwnnw. Mae gyda nhw rhyw gof o'i rhieni'n siarad am y byd hwnnw sydd wedi diflannu. Ac wrth gwrs, mae nofelau cyfoes bob amser yn
yn taro tant gyda pobl, achos maen nhw'n uniaethu, dwi'n gobeithio, gyda'r cymeriadau, gyda'r bywydau maen nhw'n byw nawr yn y dref ddysgol hon. O, mae hwnna lyflu. Mae rhyw fath o gysur mewn ffordd i allu darllen. Wel, mae bron fel, mae'n dod at atgofion yn ôl mewn ffordd, so mae gymaint o gysur i gael wrth edrych yn ôl. A hefyd, yn edrych ymlaen hefyd, trwy defnyddio beth ydych chi wedi ddysgu fel ydych chi wedi cael ei magu a pethau fel yna. Ac un peth arall o'n i'n sylwi hefyd yn y nofelau, bod yna deimlad cryf o Sir Benfro, yn enwedig yn y nofel Gwyn ei Byd. So, dwi'n dallt bod chi'n byw ym Mrystau wan, ond nath eich magwraeth yn y sir ddylanwadu ar y nofel yna yn penodol? Wel, fysa'r nofel ddim wedi cael ei sgrifennu sy'n ei heb cael y magu, mewn lle tebyg iawn i Nantaraethu, lle sy'n magu mewn lle o'r enw Bwlch y Groes, sy'n le anghysbell iawn hyd heddiw. A dwi'n cofio byw trwy Eira Mawr, pan nad oedd modd mynd ac erbyd ar hyd y ffordd. Dwi'n cofio'r trydan, wel, does gan Dela ddim trydan, ond oedd gyda ni ddim trydan tan 1960. Dyna mor anghysbell oedd y pentref. Ac oedd y trydan yn diflannu'n sydyn, trwy mlentyndod i. Felly dwi'n hen gyfarwydd â chynwylle ac lampiau olew a byw heb drydan. A gorfod coginio ar y tân glo a pethau fel yna. Felly roedd yng nghefndir i yn atgofio ni o blentyndod mewn lle anghysbell fel yna yn bwydo'n syth i mewn i fywyd mewn pentref tebyg yn Sir Benfro. Ac wrth gwrs mae'r iaith hefyd, mae tafodiaeth Sir Benfro yn agos iawn at ynghalon ni. A dwi'm yn cael y cyfle i siarad hi cymaint ag y bydden ni'n dymuno, felly dwi'n ei roi hi yn y llyfrau. A dwi'n yn credu bod tafodiaeth Sir Benfro yn cael sylw heiddiannol a gweud y gwir mewn llyfrau am ei bod hi'n unigryw, chi'n bod. A mae'n rhaid dweud eto, bydde'r llyfrau, dwi'n yn credu bydde Dela Arthur wedi cael ei chreu blaw mod i wedi cael ynghodi, ble ces i'n nghodi ar yr adeg honno, yr adeg ces i'n magu yno. Achos oedd pethau ddim wedi symud ymlaen cymaint pan o'n i'n blentyn. O'n nhw'n dal i ddod i arfer ar trydan a rhyw bethau fel yna, chi'n bod. Felly, oedd y magwraeth i yn debycach o lawer i sut fydde pobl wedi bod nôl ar ddiwedd yr ail ryfel byd. Achos pan dwi'n sôn am y magwraeth, mae pobl yn ffili credu. Achos mae'n mor ddierth iddyn nhw, mae'n ddierth yr iawn iddyn nhw i feddwl am rywun o'n oedran ni, a dwi'n gwybod bod fi'n weddol hen, ond ar y llaw arall, rhywun sydd wedi arfer a bod heb drydan. Felly dyna beth yw pwysigrwydd Sir Benfro. Fydde na ddim cyfres Dela Arthur heb Sir Benfro. O, briliant. Mae bron fel tribute bach i'r sir ei hun hefyd, yna be o'n i'n sylwi, achos mae yna jyst gymaint o deimlad am y sir yna, so mae hwnna'n wych. I symud ymlaen, o'n i hefyd yn gweld, o ti'n sôn bod gen ti cyfresu gwahanol. Oes gen ti strwythur penodol i'r narratif cyn dechrau sgwennu? A sut mae dy broses o sgwennu yn datblygu wrth i ti'n mynd ymlaen? Di o'n ad hoc neu ti hefo rhyw fath o strwythur yn ei lle o blaen llaw? Swn i'n ad hoc fysa dim yn cael ei wneud, byth. Na, mae'n rhaid fi gynllunio. Mae'n rhaid i fi gynllunio. A dwi'n gwneud hyn mewn wahanol rannau. Dwi'n dechrau trwy siarad â fi fy hunan ar bapur, neu ar sgrin nawr. Dwi'n dechrau trwy daflu syniadau ar bapur. A wedyn yn araf, mae rhyw fath o stori'n ymddangos, mae rhyw strwythur stori'n ymddangos. Pan mod i'n dechrau meddwl, reit, mae pethau'n twymo, dwi'n dechrau cael gafel ar bethau, dwi wedyn yn rhannu'r pethau pennod 1, pennod 2, a wedyn sgrifennu crynodeb o beth fydd yn y bennod honno. Right. Nawr, erbyn hyn,
erbyn i fi gyrraedd y pwynt hwn, dwi bron a marw eisiau dechrau sgrifennu. Ond y broblem yw, dwi'n gwybod os fe ddechreuai'n rhy gynnar, fyddai'n colli'r plot yn llythrennol. Dwi ddim wedi gwneud digon. Felly dwi'n gorfod dal fy hun yn ôl, hyd nes i fi gyrraedd, dwi'n gwybod, mae'r straen yn ofnadwy. Hyd nes i fi gyrraedd, gwedwch 3/4 y ffordd drwodd. Mae'n rhaid i fi gael yr holl beth hyd y pwynt hwnnw. A wedyn fedrai ddim dioddau'r peth rhagor, a dwi'n dechrau sgrifennu. A dyna sut mae'n digwydd. A wedyn wrth gwrs, yn anorfod, dwi'n dod i'r pwynt lle nad ydw i wedi cynllunio, sef 3/4 y ffordd drwodd. A wedyn, dwi'n gorfod eistedd lawr a meddwl eto, a mynd nôl at y nodiadau a llunio'r chwarter ola. A dyna beth sy'n gweithio i fi. Nawr, mae rhai pobl yn dechrau gyda tudalen wag, a maen nhw jyst yn mynd. Dwi ddim yn gwybod sut maen nhw'n gwneud hynny. Dwi ddim yn gwybod sut maen nhw ddim yn colli'r peth yn llwyr, y peth yn mynd ar ddisberod yn llwyr. Mae pobl eraill yn hyd yn oed yn fwy obsesiynol na fi. Mae gyda nhw rhyw gardiau bach sy'n rhoi lliw llygaid pob cymeriad, a sut beth maen nhw'n gwisgo, a phob manylun am bob cymeriad. Sda fi ddim yn mynedd a bethau fel yna, fedra i ddim i wneud e. Felly mae gyda ni gyd fel awduron ein dull rhyfedd unigol ni o gyflawni'r peth. Achos mae rhaid i chi gofio, a dyw pobl sydd ddim yn sgwennu, ddim yn cofio hyn, mae nofel yn anferth. Chi'n sgwennu 80,000 o eiriau, mae'n lot. A mae rhaid i chi gadw gafel arno fe rhyw fodd. Mae rhaid i chi wybod lle ry chi. A os ych chi wedi sgwennu gormod, neu ddim digon. Felly, dyna sut dwi'n ymdopi ar peth. Mae pawb yn wahanol. Mae'n broses hynod yn diddorol. Mae'n swnio fel brwydr iawn pan ti'n sôn am ti'n cynllunio, ti eisiau sgwennu hefyd. Mae'n swnio, allai jyst dychmygu chi'n brwydro efo dy un yn siarad fel, na, allai'n dechrau wan, dwi angen cynllunio. Mae'n wir iawn, A weithiau dwi'n colli'r frwydr. Weithiau dwi'n dechrau'n rhy gynnar. A wedyn, ar ôl sgwennu rhyw 2 bennod, dwi'n meddwl, na ti wedi dechrau'n rhy gynnar, ti ddim yn y lle iawn. A wedyn nhw'n gofod mynd nôl at y nodiadau. Rhywbeth fel yna yw e. Mae yn frwydr eich chi hun. Ydy. Chwarae teg i chi, mae hwnna yn andros o ddiddorol a andros o ddifyr hefyd i feddwl. Ond da chi hefyd, wrth gwrs, ar ben ysgrifennu, da chi hefyd yn cyfieithu, ac da chi wedi cyfieithu eich nofel eich hun, ac wrth wneud yr cyfieithiad yma, os yna ragoriaethau a gwendidau wrth wneud hyn gan bod ti'n wneud o ar ben dy hun, mewn ffordd? Pan o'n i'n cyfieithu llawn amser, y broblem fawr sydd gyda chi fel cyfieithydd proffesiynol yw treiddio i mewn i feddylfryd yr awdur gwreiddiol. Beth o'n nhw'n ddymuno i ddweud? Beth maen nhw'n ei olygu fan hyn? Wel, os taw chi yw'r awdur gwreiddiol, sy'n problem. I chi'n gwybod. A felly dyna peth yw'r peth gorau am gyfieithu eich gwaith eich hun. Y peth anodd yw pan ych chi'n gweld gwallau a chamgymeriadau ac ych chi'n meddwl, mae'r llyfr wedi gyhoeddi'n Gymraeg neu wedi gyhoeddi, tysyn ni ond wedi cyfieithu cyn cyhoeddi. Sy'n ni wedi gweld y pethau, sy'n ni wedi gweld y gwendidau yn y gwaith a wedi gallu cywiro nhw. Os ydw i'n onest, dwi ddim yn deall pam nad yw mwy o awduron Cymraeg iaith yn cyfieithu gwaith ei hun. Dwi ddim yn deall pam. Achos i ni gyd yn ddwyieithog. I fi, mae cyfieithu ar Gymraeg a Saesneg, mae'n syml. Mae'n wirioneddol syml. Yn enwedig os taw fi yw'r awdur gwreiddiol.
Felly, oedd e'n beth naturiol i fi wneud fel cyfieithydd, pan fydden ni'n rhoi waith i rywun arall, fydde o bosib ddim yn deall popeth. O leia mae gen i'r cysur o wybod taw fy ngwallau i yw nhw, ac os ydyn nhw yn y Saesneg yn ogystal â'r Gymraeg, fy mae i yw e. Dyw e ddim yn dibynnu ar ddealltwriaeth unrhyw un arall. Felly fydden ni'n argymell bod pob awdur Cymraeg, os ydyn nhw eisiau gweld eu gwaith yn Saesneg, bod nhw'n cyfieithu gwaith eu hun. Dwi'n siŵr y gallen nhw wneud e. Dwi'n siŵr y gallen. Ond wedyn mae pobl yn wahanol, a dyn nhw falle ddim yn dymuno neu ddim yn ddigon hyderus. Falle bod e'n deillio o'r ffaith mod i wedi bod yn gyfieithydd am 5 mlynedd ar 20. Felly, no problem, fel maen nhw'n gweud. Wel, dwi'n meddwl bod o'n wych bod chi wedi gallu cyfieithu o, achos mae'n agor llyfrau i geirfa newydd, rhai sydd wrth i bodd yn darllen, nofelau dirgel a thrais, a wedyn yn meddwl, dyma ni, mae'n awdures newydd, dwi wedi clywed amdani, it's like, rhaid i drio hon. A wedyn, mae'r gynulleidfa jyst yn agor i fyny trwy gyfieithu, dwi'n meddwl, sydd yn gret, a wedyn ti'n dweud wedyn, wel, mi nes i ddechrau yn y Gymraeg, a wedyn ni'n meddwl, dyma ni allai datblygu o hyn, so dwi'n meddwl mae'n wych bod ti wedi gallu gwneud o, a chwarae teg, mae'n andros o gamp hefyd i feddwl, os ti'n gwneud 80,000 o eiriau i allu gyfieithu nhw gyd. Cofiwch, dyw cyfieithu ddim hanner y gwaith mae sgwennu. Gallwch chi wneud lawer mwy o gyfieithu mewn diwrnod nag y gallwch chi o sgwennu creadigol. Gallwch chi fynd trwy fedrai gyfieithu pennod ar y tro mewn diwrnod. Fedra ni ddim sgwennu a chreu a llunio pennod gyfan, dwi'n meddwl, ond i bai mod i'n cael diwrnod ffantastig. Dwi'n meddwl bod y sgwennu'n llifo, ond fedrwch chi gyfieithu pennod gyfan. Felly mae'r broses yn gyflymach o lawer. A mewn ffordd, dwi'n hoffi wneud o. Dwi'n hoffi gweld y nofel mewn iaith arall. Ac wrth gwrs, y peth yw, pan i chi'n cyfieithu rhywbeth fel Gwyneu Byd i'r Saesneg, mae rhaid i chi gofio bod eich cynulleidfa o Gymru yn mynd i wybod am beth i chi'n sôn, gwasanaethau'r capel, sut roedd pobl yn byw. Mae gyda nhw rhyw gof, os nag oedden nhw'n ar y pryd, mae gyda nhw gof, maen nhw'n gwybod am y gymanfa ganu, dwedwch. Maen nhw'n gwybod am beth i chi'n sôn. Dyw Saeson ddim. Gyda nhw ddim syniad am beth i chi'n sôn. Felly, mae rhaid i chi benderfynu, a mae hyn yn ddiddorol wrth gyfieithu, faint i chi'n esbonio, faint i chi'n egluro. Achos mae gormod o esbonio yn mynd yn faich. Mae'n mynd yn rhy fanwl, yn gamgymeriad. Ond mae rhaid i chi ddweud rhywbeth, mae rhaid i chi esbonio i ryw raddau. A dyna beth arall sy'n ddiddorol am y cyfieithu. I chi'n sylweddoli y gwahaniaeth rhwng y diwylliant y Cymru Cymraeg capelig a ffaith bod y Saeson yn gwybod dim am hyn. Maen nhw'n gwbl. Mae pobl yn geg agored pan dwi'n sôn am sut roedd pobl yn byw a sut faint ro'n nhw'n mynd i'r capel. Bron bob nos fydde yna rhywbeth yn digwydd yn y capel. A maen nhw'n edrych arnoch chi'n syn. Felly mae hyn gyfrifoldeb arnoch chi, achos dwi'n teimlo mod i'n esbonio diwylliant arall iddyn nhw. A hefyd, trwy fyw ym Mryste, wel mae'n ffordd i'n ffrindiau yma fedru darllen y nofelau. Felly mae hynny'n fantes hefyd. Mae'n briliant. Mae'n mor diddorol bod y proses yna, ac mae gen ti gymaint o brofiad yn y maes ysgrifennu creadigol. A wedyn, i gloi efo'r cwestiwn yma, wrth edrych yn ôl, pa gyngor fysa ti'n rhoi i ti dy hun wrth i chi ddechrau allan yn y maes? Mewn ffordd, mae yna 3 pheth. Beth cyntaf yw ymarfer. Sgwennu a sgwennu a sgwennu.
Ac mewn ffordd, oedd y reddf honno mor gryf yno i. Dechreuais i gadw dyddiadur pan o'n i'n 40. A dwi'n dal i'w cadw hi nawr. Dwi'n cadw dyddiadur. Felly fydden ni'n dweud wrth unrhyw un sydd fydden nhw'n hoffi dechrau sgwennu, ceisiwch sgwennu rhywbeth bob dydd. Jyst rhywbeth. A falle'r ail beth yw, hyfforddwch eich hun i sylwi. Mae sgwennu creadigol yn ymwneud yn bennaf â phobl. Straeon am bobl yw nhw. Felly mae eisiau i chi sylwi ar bobl, beth maen nhw'n ei ddweud, sut olwg sy'n arnyn nhw, beth sy'n ei cymell nhw. A mae'n beth pwysig iawn, achos dyna beth sy'n llenwi'r tanc creadigol tu mewn i chi. A mae eisiau ailenwi hwnnw'n rheoledd fel rhoi petrol mewn car. Felly mae angen i chi sylwi a gwylio a gwrando. A thrwy hynny, dwi wedi sylweddoli, dyna lle mae'r syniadau bach ma'n dod. Rhywbeth i chi wedi glywed, rhywbeth i chi wedi weld. A trydydd peth yw hyn, os ych chi'n dechrau sgwennu darn neu ryw stori fer, gorffennwch chi. Achos y broblem dwi wedi weld gyda phobl mewn gweithdai a dosbarthiadau a bethau, dyn nhw'n yn gorffen beth maen nhw'n ei ddechrau. Maen nhw'n sôn am y broblem, y dudalen wen, beth llai sgwennu, sda fi ddim syniadau. Nid yn fy mhrofiad i, nid dyna'r broblem. Mae pobl yn gallu dechrau darnau, straeon byrion, dyn nhw'n mynd i gorffen nhw. Os gorffennwch chi ddarn, sy'n mot faint mor fyr yw e, sy'n mot 500 o eiriau, rhyw stori bach. I chi wedyn yn gallu symud ymlaen i beth arall sy'n bwysig wrth sgwennu, sef mynd nôl a'i wella fe, a'i newid e, a'i gywiro fe. Ond fedrwch chi'n gwneud hynny gyda darn, os nad ych chi wedi orffen e. Felly dyna'n ynghyngor i, a bydden ni'n dweud hynny wrth fy hunan, ac yn dweud, paid â cholli gobeith. Paid â cholli gobeith. Os gweithio di'n ddigon caled am ddigon hir, fe fydd rhywbeth yn digwydd, a dyna beth ddigwyddodd i fi. Mae hwnna yn lyflu i orffen ar, a cyngor gwych hefyd, dwi'n siŵr bydd pobl yn meddwl am hyn, reit, gorffen y prosiect yma wan, dyma ni, da ni am gorffen o o'r diwedd. A diolch yn fawr i chdi am ymuno efo ni heddiw, mae'r sgwrs wedi bod yn hynod o ddifyr a mor diddorol hefyd i ddarganfod eich proses sgwennu a pob peth fel yna. Ac wrth gwrs mae dy lyfrau ar gael yn y llyfrgelloedd i fenthyg, ac maen nhw yn wych. A diolch yn fawr i chdi am ymuno efo ni heddiw. Diolch i chi. Diolch i chi.